Сақа литературатын сайдытын bir görәнәк сүһөк кеме тыһынчы 941 405 сыллардағы аға дойду улу серитин сыллара. Кем керди ахын истагнайы советский народ гитлеровска Германияны кыйытын солтата улатан бихер. Биһиге бары бу улуу кыйы күнүн ым ыйыны 9 күнүн кытта ыкса сибәстәк бит. Мин басты кумстаак олуктаак агар жетер кемиттен кемигер сөбүлән сәңәрен үлебинен даганы уонна аагардары уларса диен киниге курутун ылабыт. Бүгүн эйха олус сергән бихирен аакпыт. Киниге бин бихилиннеребин онна аагаргытыгар сөбөлибин бу сериге сылжан диен биһиги сакабыт сирин боюн суруячыларын усурун комурунюга 2 тыгынча угон 4 сыллаакка Филигонтова онна Ахуловкова бечеттен тахарбыттара. Бу комурунюк бу кинигега сери таланугар корсундук кыргызпыт патриот боюннар көлөннөк айымдылара талылдан кийиппиттере. Онон тыйыс кем кырдыга маннык этеден өйдүбүл билинген орокка сүрагар быыргар өйгөр санаатыгар иңер. Биһиги суруячылар бытыттана саха сириттен сүрбе суруячы саадак тутан төрөбүт дойдубутунускайбиттера. Кыргыгы талаанугар Никифор Кириллович Седалищев жүйеге амстырык октумда. Атытта бары тыыннаах төннүбүттере. Жүйеге амстырыгы биһиги лаукутунна нюргуһун айнытын ааган билебит, элбек театрдар пьеса спектакль туруруларынан көрөн сәңәребит. Ол курдут народ уохуттан төһербет ырыа болан ылламбыт Кулачиков элле капитан Гастелла Тимофей Сметанин саллаат сүрөҕө Лена эбеккем манчаары баһалай кохоннора суруллубуттара. Сери кемигер тылга калбы суруячылар айымнылара чагылган кайыхара норокка бихиренбите. Бу түген фронт уонна тыл сериге бир сомого күс болбуттаран тоголууран билебит. Чагылган кайыхара сака жолугор айыллыбыт ырыа диэн белетиекка наада. Онна түмүкпер сери кеминээҕи саха литературата, народ духовной культурата, сайтыытыгар ухулуччу ороллаах диэн белетенере сөп оннук да дии саныыры.